Giadiva Haraja, Kade Sho, Bosca, is Bosca a Sho? Cain sórt bosca, is Bosca cairtchláir Déantar cairtchlár as páipéar. An bosca mór Sha, is bosca mór an bosca beag ní bosca beag Cain dath atá is dath donn éadrom tá an bosca donn éadrom. Cad é seo? Is clúdach is é clúdach an bhosca Is féidir liom an clúdach a oscailt? Is féidir liom an clúdach a dhúnadh nó dhúnadh. Tá an clúdach bharr an bhosca. Tá an clúdach bharr an bhosca. Tá an clúdach bharr an bhosca. Seo taobh nó taobh deas an bhosca. Domsa. Taobh an bhosca. Domsa. Ditse nó ditsa taobh an bhosca. Agus taobh deas an bhosca. Cairtchlár dheis. Arís. Cairtchlár dheis. Lámh. Mó lámh. Tá mó lámh os comhair an bhosca. Tosaí aig os comhair. Tá mó lámh taobh hir den bhosca. nó cúl. Taobh hir nó cúl. Seo bún. Seo bún an bhosca. Tá mó lámh faoin mosca. Is ina liom nó inú liom. Cad atá taobh istí den bhosca? Féich. Tá tuige sa bhosca. Tuige is anam dó. Is tuige tuige? Ach, cad atá a dhéanú agat Tavish den bhosca a thuige? Cairí liom ar sa tuige. Caithfidh mé dul amach as an mosca. Lígdú cabhrú leat ar sa mise. Anois, tá tuige taobh amuigh an bhosca. Taobh amuigh. Taobh istí. Taobh istí.
taobh and we. Conas a fúr tú isteach sa bhosca a fragri mé. Bhí mí I bhólach ó bhrian, bhrian, arsa tige. Bhí ó má ag immert, nó immert, clichí fólach beag. Well, sin mar a bhí sé. Taobh istí, taobh istí, taobh istí, taobh a mui. Isteach agus amach as. Isteach agus amach as. An digan tú inis? Slán go fóill.